A pošto je ovako. Doručak. Znači bolje ne može. Lomi, ne daš mi, lomi, kidaj. Vidio. Dobro jutro ljudi. Evo, tu sam spavao, imam krevet sa ugrađenim radio. Slušam muziku, celu noć i spavao. A evo ga, pogledi soba, vidi kako je lepo. Juče smo Miloš i ja otišli do grada, prošetali se, kupili neke namirnice, ručali malo, večerali u stvari. I Miloš će danas da vozi, ali će da vozi nešto drugo prvo, ima ovde posla. Ne može sad se spava džabe kod mene. Vidite kakve sa terase pogled. Tu je Miloš ovde. Evo ga dole GS. Ništa, idemo dole da pravim kafu. Sprema se kafica. Sve na motori. Ptičice se čuju. Evo ga, gospodin se probudio. Gdje si, gospodine? Se probudio? Dok se sprema kafa, još par kadrova kako je ovde. Neke ptičice. Tako da, ovo je meni dedovina, u stvari moj deda Mihajlo, po kome ja i nosim ime, je pravio ovu kuću. Tako da ja ovo izuzetno cenim i volim što imam ovo, a plus što je ovako. Nema spavanja za džabe nigde.
Svega GS kosilica. Ja to malo ručno ovdje kosim. Evo posle košenja doručak. Onda idemo malo da se provozamo. Tebe da ne snimam tako gol. Što, brate, postoji mogućnost. Evo ga, majstor, pokosio 2 hektara. Ne ženja. Kad vidio ovo zmijsko telo, ove tvoje Pratilje. Pratilje, tako je. Ništa, mora da isečem. Da, jebika. Pa lesko. Sve to mora spontano da bude. A? Tako je. Pa stani, gdje ćeš? Evo me iza tebe. Pa može bolje 10 strana, a? Nešto mi je ravnije. Ajde. Ma nema, gore je ravno, posle on piči i ti piči. Što ti je odavde ti je ravno? Samo taj deo gore. Samo tih 20 metara tu imaš. Super. Ne čujem te. Evo, spustili smo se odozgo od kuće. Idemo kroz grad i idemo da obiđemo manastir Mileševo. Si ti bio, Miloše, nekad u manastiru? Miloš je bio davno, kao klinac, što bi rekao. Ja sam bio, ali ne, svakako idemo da obiđemo još jednom. I onda put nastavljamo do Pribojske banje. Ima neki terme, spa. Malo da se opustimo, šta? Ajde, jebote život. Evo je Mahova pekara, tu ćemo da jedemo ćevape kasnije. Evo je jedan prelepi park u Prijepolju, bukvalno svetski. Ima nekih 5-6 km do manastira, a vozimo uz reku Mileševku. Mislim da se vidi, koja je dobila ime po samom manastiru. Evo kako ljudi žive ovdje levo, ovdje im je reka. Prave sebi izletišta, mostove. Ovo je pravo uživanje. Prelepo. Prava priroda. Grad na ušću 2 reke među planinama. Znači bolje ne može. Gde ćeš lepše, evo, Miloš dodaje. Malo je mutna, zato što je padala kiša juče pa zamutila. Pa imamo nekih 5-6 minuta možda do manastira.
Evo ga manastir. Stigli smo. Inače manastir je prelep. Idemo negde da nađemo mesto. Pa da malo prođemo. To ti je rekao, vidiš da je odgo prolazi. Vlade, koliko smo mi računali onda kod sekule da košta? Inače manastir ima, ovdje preko puta može da se sedne kao svoj konak, na kaficu, na sok, ne postoji cena, znači koliko ko misli da treba ostavi, crkvena muzika ide. U manastiru može i da se prespava, imaju svoje sobe. Something's in the air. I can feel it everywhere. Every color seems to bloom, and there's light in every room. Now that you're looking up, I can see it in your eyes that lately it's been tough. But now the sun is rising, and where do people
Ajmo gore. Evo nas, stigli smo od terme 36,6 stepeni. Pribojska banja, spa centar. Pa da vidimo šta nas čeka. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around, your hand reaches mine. Feels like I can't do anything, just give me a mountain to climb. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. I ovo remek deluje. Evo, posle termi, posle opuštanja, Kopica. krajnjeg napornog. Da. Kako bi rekao, evo snimam. Krajnje naporno, baš je bilo teško, iskreno, mnogo teško. Teško, brate. Baš je teško, težak ovaj. Posle napornih termi svratili Mahovu pekaru na ćevape, ali šta je bolje od samih ćevapa je lepinja sa kajmakom i ćevapi. A to izgleda ovako. Ja sam sa bakom. Ona misli ti nijete, jel? Ona misli da vi izađe, jel? Ono kasnije to, pa kasnije pa. Kako jedne djeca pa. Joj, Bogo ti. Sada te gleda na narod, jel? Ovo na. Da. Čekaj da se slikamo. Znači, došli smo na najbolji burek u regionu. Dobar dan, sretan rad. Seci. Seckaj. To, brate, Mihajlo, Seckaj, lomi. ne daš mi, Lomi, kidaj. kidaj, hvala da ti kažem, ne daš. Dobar dan svima. Ćao, bato. Ja, šta je ovo? Evo, majko danas časti kao... Ne, časti ništa, majstor. Ne. I 2 jogurta, a? Jedan jogurt. Jedan, kaže. Pa, Mihajlo, gdje si, brate? Evo mene, gdje ste vi, kako radim?
Dobro, svi zdravo, Kad srećni. se skinuo, hodao sam te Dobre. Kad sam fit ovako. Dobro. Izvolite vas da vučam, pitam, to zrelo da pitam. Hvala. Došla kakav je bolje. Top. Znači jedemo burek, idemo u Višegrad na kafu i onda preko Tare nazad za Beograd. Završavamo To je to za sada. divno putovanje. Tako i završavamo ovih nekoliko dana putovanja, Sjajne. vožnje, dobre hrane, prirode, svega. Uživali, vozili. Termo banje. Evo upravo smo ušli u Bosnu i sada idemo desno ka Višegradu, idemo na kaficu jednu u Višegrad i onda idemo dalje. Something's in the air. I can feel it everywhere. Every color seems to bloom, and there's light in every room. Now that you're looking up, I can see it in your eyes that lately it's been tough, but now the sun is rising. I'm waiting, people. Let's be new people. There's summer. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. I wanna be up, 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 so high. 'Cause I've been down, down, down. I've been down, so down, and now I'm done. I'm aiming for the sky. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. I'm aiming for the sky. Everyone got stories, so let's start listening. Let the rain wash away the tears that keeps crippling. Now that you're looking up, I can see it in your eyes that lately it's been tough, but now the sun is rising. I'm waiting, people. Let's be new people. There's I evo nas u Višegradu, stigli smo na parking. Evo tu smo, pa kako doktor parkira motor. Bio. A verujem da nije ni primetio to. Ali ajde, šta je tu? Idemo kafu jednu da popijemo. To je to, pa idemo dalje.
Ovdje odjavljujemo video. Evo nas kod Čačka. Ručali smo teletinu kod Nemca. Teletinu kod Nemca. Vrhunska, obavezno probajte. Eto. Kida. Tako da sad smo se najeli, idemo na autoput. Lagano kući. Tempomat i kući. To bi bilo to, pa vidimo Nekom se. drugom prilikom, Bože zdravlja. Tako je. Nove avanture. Uskoro. Ajde. Ćao.